Ano ka kaiklatan niya? Asus. Arte mo? Smile. Exercise ka muna, exercise. Dali. Exercise tayo. Dali. Umaga. Exercise muna. Dali, up ka, up. Muros na mukha mo, be. Ikaw. Ikaw. Dali. Buang. Isa pa. That's exercise. Pogi mo na, pogi. Pogi mo na, pogi. Pogi. Vlog ka? Ganyan. Kung ano naman kasing inaano mo dyan eh. Ayan na. Dirty yan. Hoy, Sidin. dirty yan, no? Sidin na, oh. Laglag ba yan? Smile, oh, smile. Nauntog ka dyan. Sidin. Kung ano-ano ang... Hoy, dirty yan. Ayan na, smile, oh, Sidin, oh, smile, oh. Yes. Smile, Smile na. Ansus. Saan ka kamera niya? Tumang ni Mami la. Saan ka kamera nito, Gil? Parang tanga. Si Len. Parang dairing be. Mumbuang. Sidin, oh, Sidin, smile. Smile na. Smile. Hindi bagay sa'yo magganyan, Bin. Laki-laki mo. Kuha nga, Bi, oh. Isa pa. Wag niya kukunan namin. Ay, lalo mag-smile ka. Oh, Ano ba may tsura mo eh? Oh. Pag-upo, baby. In fairness sa'yo. Maayos itsura mo. In fairness sa'yo. Sidin, oh. Smile. Pupu. Smile ka niya, Tiara, oh. Shh. Smile ka daw. Dun. Dito tingin. Oh. Ito. Chik. Hoy. Muros. Isa pa. Hoy. Wow. Ano? Hala. Sige. Magsawa na. Ayan, ma. Ah.